Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 29 tarík Epril 2026, buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum rahmatulláhi wabarakatuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Bormar military council hókumote Arkanor hoikkán townor mazé arekbar aijja jet plane loiyaré ek sáñte hámla goijjé. Eçe Aikyap, Rasidong, Punaijong ar Poktu Mog bagir kontrol zaga, zeçe Mog bagir adda ókkol asé, zaga hínot sai sai maijjé dé yíano midiyar report zana giyé. Ar ehón foijjonto Aikyafor elakat pablikor report mutabek military council hókumotor jet plane Mog bagi asé dé héndilla zaga ókkolot zaiyaré Mog bagir uore hámla goijjé dé. Ar dahóttu Mog bagir midiyar report mutabek hámla goijjé dé sóiyi Mogor ziín Mog bagi ókkol asé ítarar addar mazé ar dunó torfóttu hámla goijjé. Ar pablike ziín report der Mog bagiré jet plane maijjé hoódde iín ói no fare. Ar pablike iín pakka gorí no deké, hítara zaga hínot nái hén hoiyó safai dedde asé. Mog bagir midiyat dawa gorédde Mog bagi yó military councilore hámla goijjé, zomini hámlar mazé Mog bagi asé, oror háwai hámlar mazé military asé. Ar military lagatar bumbari gorédde yíanolla Mog bagi zaga mutabek zaiyaré larái gorí no farer. Mogor Tumenengar hotá mutabek ehón foijjonto Aikyafor elakare kobza gorí loi felaibó mukammal. Aró Mog bagir dui lombor komandor Daktor Nitong hoódde híte hoódde mutabek ehón party adde hátiyar dunú ittifakor sáñte, mozbutor sáñte mukabela goríbolla buliyaré zorurot óiye, zeéñtte e bura hálotottú niyolibólla, hótom goríbolla buliyaré ehón ittifakor bicí zoruri, takotor bicí zoruri. Takot kuwotor zoriya ehón ziyán mouka óiye, mouka híanoré arekkán mouka banaiyaré ehónor kucíc mustokil gorí zaibólla buliyaré Mog bagir torfóttu lagatar hídayot ókkol di zadde yíano midiyar report zana giyé. Yar bade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé Bangladecór gormentor torfóttu ar UN or matahate internationally zimma ada gorédde triple RCr torfóttu goto 27 tarikor din Camp 4 stationor mazé uggúa program goijjé, programor mazé UNICEF adde ar triple RCr mustokil zimma ókkol házir óiye. Program híbar mazé ehón ziín muhajirin Rohingya kemor mazé eskulot ala taalim dedde endilla 500 foijjonto mastor ókkolore mustokil mastor hísafe sartifiket diyé program híba híanolla goijjé. Ar program híbar mazé hósusi meheman hísafe mustokil triple RCr chairman Muhammad Mizanur Rahman sir íbayó accíl, ar UNICEFor mustokil zimmadar ar maiyafuaindor torfóttu yó UNICEFot zimma ada gorédde héndilla meheman ókkol ar triple RCr boyan mutabek universityr professor ókkoló accíl. Ar program íba hás gorí Rohingya koumor bútore taalimore mustokil hásil gorí power banai Rohingya koumor nejator usila boni fare dé héndilla gorí gorí dibolla, ar ehón foijjonto Rohingyar mustokbil dubara hásil gorí fare dé héndilla ar Rohingyar bútore tobdili aiyé dé héndilla zoriya banaiyaré fikir yián loiyaré program íba goijjé. Ar hás gorí programor mazé Rohingya koumor bútore bicí nuksan ódde taalimor zoriya, taalim no tóne. Yián zoldi taalim Rohingya koumor bútore aiyaré Rohingyar fuaindóttu keéngoríyaré nizor talent ar fikir ar decór azadir endilla hodún ciz taalimor zoriya aiyé dé asé, ziín taalim no tónor zoriya ítarattú nái. Héçe bútore insáni hók óti ar ze honó woktor mazé nizor wotonot nizor hók loiyaré zai faron, iínoré buzí faron, iínolla buliyaré mustokil somajoré sóolibólla, somajor kamiyabilla buliyaré mustokil gorí diya zadde. Hás gorí yiánor mazé jozba, ummid Rohingya koumor bútore mozbut aibólla buliyaré e takot yiánoré estemal gorí nizor wotonot zai faribólla program íba óti ar íbar moksod ehón foijjonto ham gorí zadde híano triple RCr boyan mutabek zana giyé. Yar bade arekkán zoruri hóbor, goto dui din age Mog bagiye Rasidong elakattú buth ekkán dóijje, ziyánor mazé Bangladecór takriban ancto no zon foijjonto manúic ókkol asé, ar hítara tablet, nicá, gaza iínolla giyé dé thaimor mazé Rasidong elakattú giraftar goijjé hén hoi Mog bagir midiyar mazé lekkíl dé asé. Ehón híanor hákikot zana giyé dé, Ziín Bangladecór manúic asé, hítara ze moksód loi, ze ham loi zaibóu zoggói, mogor héçe eggúa facindar hísafe manúic accíl zibá Bangladecót elaj goríbolla bóliyaré accíl, zibár nam Ecfak bin Soiyod Husin, 42 bosór umor, Foyezi farar. Íbar femili oddók Bangladecót ar oddók Arkanor mazé asé. Zeéñtte 2024or mazé e zalem nazi Mog bagi Mongdur mazé kotlam jenosaid goijjé thaim híbar mazé dorbodor óigil goi dé. Yárbaade híba híjrot gorí Bangladecót aigiyé goi. Disemboror mazé Mog bagittú ijazot loiyaré híbar femili Bangladecór mazé dabai goittó aiccé. Ar Bangladecót dabai gorí baade yó honó elaj bála noór, yíanolla bóliyaré Rengun zai elaj goríbolla bóliyaré but loiyaré Aikkaf zaibolla giyé dé thaimor mazé e but hían Mog bagir átor mazé dóra háiye dé. Ar ehón Bangladecór manúic ziín asé, híinor fúañti manúic híba yó asé. Ar endilla gorí maradóra goijjé, ehón Mog bagir átot kobza rakí baade mamela híanoré loiyaré Mogor midiyar mazé bicí dhoilla óiya noiya propaganda hóbor ókkol lekédde asé. Hákikotor mazé zibá Muhámmod Ecfak asé, híbaré becá-becí maradóra goijjé ehón Mog bagir hátot. Ziín Mog bagi loiyaré totaallukat raké dé, héndilla manúic ekzone hóbor diyé dé híbar cehéra surotor mazé bicí dag ókkol óigiyé goi. Ar ziín nicár dabair tijarot gorédde esmagolar hén hoiyaré ziín Mog bagir midiyar mazé misá jútha hóbor ókkol hoór, iínor mazé umor óiye dé maiyafua elaj goríbolla but keriya di zadde Aikkafor mazé héndilla thaimor mazé gireftar gorí aijja e nazi Mog bagiye endilla zulum ókkol gorér. MDN or report mutabek ehón foijjonto Mog bagir hañsé híbar egana gucthí aijja faijja Ruáingga koume afil gorédde maiyafua híbaré eri dibolla ar mujrimor fúañti asé bóliyaré mujrim noó, fottí zonoré eddhílla nozor loi nosai, hákikot zetará mamela hían loi baza asé dé, mujrim ókkol asé hítararé mujrimor sáza, yárbaade zetará bekosúr asé, hás gorí maiyafua ibá, híbaré cúçi dibolla bóliyaré afil goijjé dé yíano MDN ot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, lagatar Arkanottú zalem nazi Mog bagir zulum, kotole am bordac gorí nofarí Ruáingga ókkol Bangladecót aát asé. Endilla goto háilla 28 tarikor dino takriban 69 zon foijjonto Ruáinggar maiyafuain, morotfuain, gurafuain ar tin zon dalal ekku fúañti Bangladecór mazé bodhar koros gorí aiccé. Aái baade hítararé kúfiya Bangladecór BGB ye talac gorónor zoriya gireftar goijjé. Ehón ítararé alok alok zagattú dóijje. Héçe bútore 58 zon maiyafuain edde gurafuain, 20 zon maiyafuain ar 33 zon maiyafuain ítararé ek zagattú, baki 11 zonoré arek zagattú. Ehón foijjonto ítara Bangladecór dipartmentor átor mazé asé, ar tarálla ki karwai goré, yíano Bangladecór Coast Guardor torfóttu thaimor uore dahá zaibon hoiyó, MDN ot diyé dé report mutabek zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, aijja dui ek din lóti óiye dé Bangladecór kessú local midiyat ar kessú onlainor bidiyo social midiyar mazé endilla ekkán zorurot nái dé mamela ziyán Ruáinggar loiyaré nizor galor zoriya fíçoi zargói. Yían óiye dé Bangladecór Samma ekzon hálor mazé kiáñra tuaito giyé dé héçe Arkanor hékule híya uggúare Ruáinggar kessú dhai ókkole ligiyé goi hén hoiyaré foila ek dhaiyor nam loiyé, ar motto arek dhaiyor nam loiyé, dhoilla bodhoilla nam ókkol loi baade kessú Samma híinoré Bangladecór maincé zaiyaré yó bidiyo gorédde asé, ar tarár nizor torfóttu yó social midiyar mazé bidiyo dedde asé. Híin beggúlonoré milailiyaré Mog bagir midiyaye faida gorér Mog bagiye. Héçe bútore Ruáinggaye kessú faida gorí dedde asé. Samma híte Bangladecóttu zaiyaré Bormat moijjé maijjé fúitte zendilla óuk goi, mogor híinoré loiyaré hodún sobut banaibálla bóliyaré Ruáinggar kessú YouTuber ókkole bodda Al Jazeerar, CNNor journalistottu aró behétor buz ar elóm asé fangoriyaré híinoré arbar duniyar muúntu aner, ziyánor zoriya ducmone sobut banai farer. Edda hottú Ruáinggalla bóli diyan gunári ek sañte ór ekkán, ziín Ruáinggar dhai ókkol asé, híin expose ór, blackmail ór, ar edda hottú Ruáingga koumor bútore hásiyot yián asé, óiya noóiya bekusúr maincóre zulúm gorédde, kidnap gorédde, ya madhal gorédde, héndilla híano fírir mazé ducmon ókkole faibolla, híin loi faida goríbolla bóliyaré hodún héndilla manúic ókkole kucíc gorér, héçe hás gorí Ruáinggare loi faida gorédde Bangladecór YouTuber, kessú midiya kualai 24 gónta Ruáingga kemot Ruáinggar fisóttu táke héndilla, ar kessú Ruáingga asé ódede híinoré loiyaré Al Jazeera, CNN or report or dóilla gorí aré nizor YouTube or mazé iín dahái, no fúnedde ítareyó fúnai der, no buzedde ítareyó buzái der. Iín óilde Rohingyar bodda borbadir sobob. Yar bade arekkán zoruri hóbor, goto háilla lóti Bangladecót zoradde boiyaror mousum, Eprilor last time loiyaré fottí bosóror dóilla mousum gorom óiye, ziyánor zoriya ehón muhajirin Rohingya kemot asé de Rohingya bái boináin ókkol bicí sintat ar dhoror mazé fori giyé goi. Héçe bútore ehón lóti aré gór duar báñga, haindá báñga, gas gusala báñga cúru óiye. Ar faní uçónor zoriya, boiyar bec ónor zoriya, barica macór foóilar cúrur mazé zendilla hodún nuksan ó, iín aró muúntu zodi bec ó de óile kafi muckil zaibou goi. Ar Rohingya ókkol dukkót foribóu de híanor dhore hás gorí muhajirin Rohingya kemot asé de Rohingya bái boináin ókkol ehón lóti beca beci dhorar de yíano Bangladecór muhajirin Rohingya kemor report mutabek zana giyé. Yar bade arekkán zoruri hóbor, goto háilla injur gari ekkánor tole foriyaré uggúa Rohingyar masum bacca intikal óiye, ziyánor fisóttu bodda ekkán hángama óiye. Yar fore muhajirin Rohingya kemor mazé asé de Bangladecór gormentor torfóttu zimma ada gorédde dipartment óti ar injur torfóttu ze mamlagan injur garir zoriya óiye, ehón yíanoré Bangladecór gorment insafor mazé zaiyaré foóñiccé. Ehónor report mutabek Bangladecór uggúa manúic moronor mazé gari eksidentor kanun asé, hé kanun mutabek Rohingya femili ar zibá masum bacca intikal óiye, híbar insaf ói zaibou héen hoiyó hóbor fa giyé. Héçe bútore gari yían zodi ligel torika loi, dhraibhar laisen loi soladde óile yían edhílla, ar gari alligel hían, dhraibharó alligel laisen nái, yíanor mazé 3 bosór dhraibarolla sáñza zagói, ar furafuri kétifuron ó diya foré. Ligel óiye dé óile yíanor mazé hotó din foijjonto thiañ diyaré solai za foré. Ar dunó torfóttu insáfor kanunot zaiyaré zeto dhilla gunári diya foré, yá insáf hondilla ówa foré, hé mutabek ehón mamela soler buliyaré yó hóbor report zana giyé. Ar ehón foijjonto social midiyar intanetor ekkán adot asé dé, hángama mosala óiye dé, há dahá za dé, yían hálode woktor mazé dahá no za. Ehóno Rohingyar hálot héndilla, decóttu aró dhánda gorom. Kosúri goijjé dé híba, no goré dé híbattu aró bicí gorom. Fúnoiya buzíya bái boináin beggúnoré, assalamu alaikum.